Ijmaɛ liman Ṛebbi, ijmaɛ liman Ṛebbi, ijmaɛ liman Ṛebbi. Ya mer ḥsiɣ akka gina, ad ila asmi tt-xeṭbeɣ akkenni, i tt-id-ssaseɣ ɣef rrif famille-inu, ad tt-ssaseɣ ɣef isem l'association. Ay wellah, ay wellah, a Zid. Maḍawya! Maḍawya! D acu-tt aqerruy-ik ay argaz, d acu? Ɛeggeḍ mliḥ, ɛeggeḍ mliḥ. Ad ɛeggḍeɣ ih. Ani leɛmer cciṭan tga lweqt-agi. Ad ččeɣ taqriḥt-ik ara ččeɣ. Ɣas ma qader iman-im, ah. Iwah. Aḥlil ugadeɣ, Jackie Chan s librutal izeggaɣen. Aya, ruḥ-iyi akkin. Sakumanas, sakumanas, voilà. Voilà, sakumanas. Dépression, fkiɣ abeqqa, ad tuɣal ar ddaw tmurt. Voilà. Carwa, tergigi. Ah, d acu, d acu? D acu i kem-ittawin ar lǧiran? Ay tettɣamaḍ ar lǧiran, akter n wayen tettɣamaḍ daxel n uxxam. I wellah! I wellah! Xaṭi, xaṭi, nṭem-iyi deg uxxam axir ad mmteɣ. Zzin-iyi rebɛa leswar, wis xemsa d lplafu. Zzin-iyi rebɛa leswar. Ɣef ucbayli k-yecban ad uɣaleɣ s axxam ad k-ẓreɣ? Ad kem-wteɣ am zzin n rebɛa liban deg wakal. Ay wellah! Mani tenwiḍ, i tettɣim daxel uxxam, tameṭṭut ma xeddment i uxxam. Ah oui. Zik i uxxam, tura argaz i uxxam, tameṭṭut i berra. Ah, voilà, voilà. War tawḍeḍ. Ad teqleb ddunit. Yerna, déjà, acuɣer kečč ma d-tekkreḍ tmenṭareḍ di leqhawi, iban xem lkuntra. Pas de lqahwa, pas de lǧiran. Eh, mačči rebḥa. Ɛebdelqader, atan tečči tmeṭṭut-iw lqahwa, ad teṭṭef axmingum. Iyyaɣ, iyyaɣ. Ya akini, atan lehdur-agi bdiɣ ticiniɣ deg-sen. Ad nettwaɛreḍ ar tmeɣra. Iɛreḍ-aɣ-d ɛemmi Saɛid. Amek ɛemmi Saɛid iɛawed zzwaǧ? Ijmeɛ liman Ṛebbi ar tt-ixdem. Ula d argaz lɛali i yella. Mačči am nekkini buṣaɣ deg-m, buṣaɣ, buṣaɣ. Buṣaɣ. Anti yuɣ? Ad tjewǧeḍ tawaɣit-ik. Ad tgejdurt-ik ay argen nnaz ad yelli-s ad k-jewǧent, tferḥeḍ. Ad tɛiwdeḍ. Awlha ma temmuteḍ, ḥaca nekk ma nettqaḍ-k. Awar tawḍeḍ. Ah, ṣafi yezweǧ yelli-s ihi. Eh, yezweǧ, iɛreḍ-aɣ-d ad nruḥ ad neḥder tameɣra d aya. I kemmini umbeɛd, d Massa Bucafa ad truḥeḍ ar tmeɣra-ines? Ɛni tessneḍ kemmini ad truḥeḍ ar tmeɣra-ines? Ur ttruḥu ara ar tmeɣra n ɛemmi Saɛid, leɛmer yefriḥ. Ad truḥeḍ ad tessexṣer tameɣra kemmini. Kemmini ad truḥeḍ kan ar lǧanaza d kemmini. Kemmini udem-im ur yessefraḥ ara. Ah, kemmini udem-im yesseḍlem. Ah, anebṣu mirage. Eh wellah, eh wellah. Ad truḥeḍ ar dinna, ad tessexṣer tameɣra. Tixer, sexṣer-iyi axxam, berka, tixer i tmeɣra n ɛemmi Saɛid, ad teddu normal. Eh wellah. Akka d-tas teqriḥt a bu tsumtiwin a bu liṭuṭan. Truḥ-d ay tɛayreḍ. Qader iman-im! Kečč ad am-tdewwer tasiniḍ takurumbet neɣ la citerne n waman. Awa samiɛ! Awa si! Ah, asmi tuɣeḍ nekkini, tuɣeḍ-iyi d agayar. Sɛiɣ 2 miṭar i sɛiɣ. Ḥnini. Ah, ad urfan-imi yerra lekriɣ. Ah, alafɛa. Ah, alɛebd aqdim. Askurpyun! Akka d-tas swaɣit. Zik-nni amer ur yi-tuɣeḍ ara ad temmteḍ. Cami ma ẓẓay-d allen-ik ṭul n wass ddaw uxxam. Qqersen isebbaḍen-ik di tikli. Ma wi, ma ur ara. Ah, ah. Ad d-iniɣ tidet ihi. Ah, diri s xalti mi bɣiɣ mačči d kemmini. Ah, d ḥcic teḥciḍ kemmini. Xleḍ-iyi tlata, qelb saku. Voilà, voilà. Eh, voilà. Tura ay d-teḥkuḍ akka. Zid acu ak-iniɣ, ur yi-sseɛraq ara akk, ur ttruḥu ara à gauche à droite. Bɣiɣ ad yi-tawiḍ à la coiffure ad xedmeɣ acekkuḥ-iw. Ah, la, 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 la. Ad txedmem ara acekkuḥ-im tesɛiḍ 40 zzdan. Lukan ad ten-iḥaz ucucwar, ad ɣlin ar lqaɛa s wan bura zéro. Iman ṣṣifa tesɛiḍ, a Mandela. Aywa. Ur ttruḥu ara, ha? Attention, kemmini asmi d-tluleḍ, yekteb deg livret de famille-inem, anti-chuchoir. Ah. Oui. A tura ma teɛyar ṣṣifa, i kečči ay abalun n tfut-nni aqdim n zik, noir et blanc. Sakumanas, sakumanas. Sakumanas. Yernu, déjà, irgazen irebḥen, igad imeɛnen, ad tawin tilawin-nsen ar Dubai, xedment l'esthétique. Voilà, voilà. Aɛeggun. Voilà. Ixuṣṣ-ikem lmastik. Ilaq ad kem-awiɣ un bon tôlier, am ixdem lmastik. Kemmini ccɣel 404 barcini iɛewjen akken irenformin. Ilaq ad m-xedmeɣ lmastik. Am tt-id tufiḍ ayen yelhan, am tt-id tweqmeḍ, ay armeṭṭu. Eh, ḥnini. D kečč i yal argaz. Deg wasmi k-uɣeɣ ur d-iḍer fell-i wass amellal. Ḥaca s aberkan. Ḥaca aberkan. Ḥaca s aberkan sɛiɣ deg wasmi i k-kesbeɣ ar ass-a. Yerna ma ur k-uɣeɣ ara nekk, Allah ad tbureḍ. Awa jamais! Awa jamais! Ad d-am temxaṭamt tislawin. Ad d-am zik, ad zik lqad xemɛer azyan. Ḥlili. A tilawin, i leɛnaya Rebbi beddlemt-iyi argaz-nkent akk teffeɣ wagi. Awa jamais! Acu ara xedmeɣ yeswa? Awa jamais! Fkemt-iyi tasuluḍ a leɛnaya Rebbi. Awa jamais! Ad d-am, ɛyiɣ deg-s. Acu xedmeɣ? Acu xedmeɣ deg Dubai? Deg Dubai ttɛawaden-d aglim, ad truḥeḍ 40, tuɣal-d 20 akka k-icɛel. Ur ẓriɣ ara ihi, d azrem i yuɣ ihi, yettɛawad aṣenṣal. Ur ẓriɣ ara akkagi. Aḍaw-yaw! Akmini tuɣeḍ-tent deg iɣessan, mačči deg uglim. Iɣessan-im, iɣessan-im divorcin wagar-asen. Iɣessan-im xedmen la mi-temps. Ulamma tedduḍ d tidist, tidist. Tuɣmar taddart akk tleḥqeḍ-tent, ad gezmeḍ-tent, ad sdermeḍ-tent. Anaɣ a Rebbi tefkiḍ-iyi-d aprusi. La ccbaḥa, la lkur, la ddikur, lɛeqliya fur. Aḥlil, ccarwa. Ata d acu ak-iniɣ? Déjà nekk aql-i ɛyiɣ deg-k, ɛyiɣ deg lehdur-ik. Ata ad yebdu lmusalsal-inu, 6 snin-agi tabaɛeɣ bab lḥara, ad ruḥeɣ ad nezheɣ. Sɛiɣ bab lḥara deg uxxam, iɣ sɛiɣ bab lḥara deg uxxam, anda naḍen? Ur ttnezziɣ ara la tili aḍawiya, ldud uxxam-im, aḍawiya, ldud uxxam-im, a takuzint ccedha-kem aḍawiya. Leɛnaya Rebbi, lukan ad truḥeḍ ar tkuzint, ad teṭṭerḍeq d imeṭṭawen tkuzint-nneɣ. Ala ɛmer kem-twala deg wasmi kem-uɣeɣ. Leɛnaya. Ttḥadareɣ-k, ttḥadareɣ-k. Deg tameṭṭut yettḥadaren axxam-is, amek ara tmaziɣ ad sseggaɣ akken ad teqqim d tajdiṭ? Amek-itt la couleur n tkuzint? Amek-itt? Am tblust-nni. Tagi la couleur n toilette. Voilà. Ça se voit belli la ma tekcimeḍ takuzint. Ur ttruḥuɣ ara ad xesreɣ lmanicure deg tkuzint. Kulci yella deg marché. Kulci yella deg les supérettes. Tamtut, berkukes, kulci yella. Ilaq ara txesreḍ manicure. Akmut ad txesreḍ. Akmut ad texser la date. Ad tpirimiḍ tura dagi da. Astut. Zid acu? Hḍer neɣ qqim. Kker sya, ffɣemt sya. Voilà. Ah oui, ur ttagadeɣ ara même pas. Ur ttagadeɣ ara. Walu. Ay leɛmer ḥḍer zeɛfeɣ, nirviɣ, leɛmer. Ur k-twalaḍ ara ma yerkem-d texrurin-iw. Yak tameṭṭut tfunksyuni double deg urgaz. D acu i yuɣen sebbaḍ-im? Mačči nniɣ-am qqerṣen. Qqerṣen sebbaḍ-is, qqerṣen. Ad lamuda ya derɣal ffɣent-d tfednin-iw ad buḥru d anebdu. Qqerṣen, qqerṣen. Ssmana-agi ddwa sebbaḍ akka di qqerṣen ssmana-agi. Aḍawiya. Akmini abrid ad tcerrgeḍ kmini. Lkudru ad tɣeḍleḍ. I kem-ittawin ar Ḥuriya, i kem-ittarran ar Rebaya. Ad ɣef asmi si la yarkaḍ, ata kan, ata kan, ata, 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 ata. Ay, bala cerrgeḍ lkudru kmini. Ad truḥu ɣer Ḥuriya. Ad netta i d-ittak la recette n yergazen. Newwer taweḍ. Ini-as i Ḥuriya, ini-as qqim kan dinna. Voilà. Ha, leɛnaya-k d axer. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ tura. D acu diɣ? Lmakla ur tetteɣ ara deg lweqt. Axxam ur sɛiɣ ara axxam. D acu kem-yawin ar temɣart n yemma, ad tqeḍɛeḍ i yemma-k ur thedder ur tenṭeq ur s-mentiɣ. Atan tura yewweḍ-d ar sstut-nni. Zid d acu ak-iniɣ? A yemma-k-nni d sstut ddaw walim. Voilà. Yal ṣṣbeḥ ad ɛeddiɣ ad tefk la ward nnus. Neqqar temɣarin, d acu ara sseggaɣ ṣṣbeḥ? Nekk ur d-wwiḍ ara arubu ar uxxam a winna, ad sseggayeɣ berkukes, tafḍirt. Mačči d Grandizer kmini, xaṭi. Ah, jamais a winna. Mačči d Grandizer, xaṭi. Mačči d arubu nekkini. Ad gardiɣ la taille. Ya le problème ur tesɛiḍ ara la taille. Ad tesɛiḍ kan Allah. Taille yeɣli-as deg uɛebbuḍ n yemma-m asmi d-tluleḍ. Ulac taille. Ad tuxdameḍ, ad tuxdameḍ la virgule, i tuxdameḍ. Ay wallah. Wallah, ad teqqimeḍ, ad teqqimeḍ dagi, neɣ beɛd imukan, am usexlaḍ n lɛibad kmini. Zid d acu ak-iniɣ? Ay arugar. Ay abiṭenǧal. Ass-a d lmaqarun ubiṣar mi ara tfessiɣ. Qader iman-im! Aya. Tiziri war ma theddreḍ d argaz-im i d-iheddren. Ah, ça commence waqila. D acu? Ɛni ɛmer tebruḍ lweqt-agi kmini? Ah, ur berruɣ ara lweqt-agi. Iba ass-agi ad tebruḍ ass-agi. D acu i kem-yewwin ar yemma? Tura d-nniɣ acu i yi-yewwin ar yemma-k, nniɣ-ak-d Rebbi yemma-k. Ah, kmini, 7 snin-agi tettɛiceḍ yid-k ma Rebbi ɣer yemma, ad yemma Rebbi. Ih, Rebbi yemma, umbeɛd ad nemsefham. Hḍer-as i nettat, mačči ḥaca nekk yid-sen ttruḥu-d ay d-hḍer, nehḍer. Ma d ass amenzu qbel ad kem-aɣeɣ, tenniḍ-iyi-d yemma-k ad tas ɣef uqerruy-iw. Finalement, terra-s ar ddaw uḍar-iw. Mačči akka i xeddment tlawin. Kunwi tislawin tweɛremt, kunwi tislawin. A yemma-k! Ruḥ kemmel, kemmel, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Kunwi tislawin, تقولون ما لا تفعلون, kunwi tislawin. Ah oui. Tettpromimt kan kunemti. Asma sɛunt dderya, ad tḥeṣlemt deg uxxam, niɣ tzigzagimt am uzrem. Après, ad tilimt deg usellum. A kunwi txuṣṣem. A yemma-k tabubut uzenzin iqenṭaren serseɣ-tt dagi tecceḍ, d acu ad s-xedmeɣ? Allah Rebbi, Allah. Teɣli! Allah Rebbi, ki yuɣal aɛluḍ am wagi. Ana Rebbi la ɛeqliya la ṣṣifa. D acu? Ṣafi, yemma, diri-tt. Nniɣ-ak yemma-k-nni, ad d-ternuḍ keččini cwiṭ, lakk d nettat, ad temḥuɣ am lbeq. Ah, voilà. Ṛebbi-tt. Sɛiɣ la réunion, sɛiɣ la réunion, sɛiɣ la réunion. Ruḥ, ma la k-tirrugza ara d-teqḍuḍ ur nugar ara. Ili-k d argaz kečči, akker fell-ak. Akker fell-ak, akker. Ili-k d argaz, tameṭṭut ur txeddem ara les sentiments. Tameṭṭut iḥemmel wa tt-iɛefsen. Barka-k. Ili-k d argaz, tleḥqeḍ-d ar yemma-k i Rebbi, 9 cchur deg uɛebbuḍ-is. Bru-yas neɣ ad k-tebru. Allez, tixer i smaṭa. Dayen friɣ-as d ṛṛay-iw. Asma. Iyya ad nebru. Allez, allez, addu, iyya. Allez, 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 ruḥ, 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 ruḥ. Ruḥ tamurt ar tirada.